lai. Sunyi lah raso paratian. Apo kok garan nan tajadi? Sakikkah badan ayah, atau damam ngilu paniang? Mak kato lah putuih, rundiang salasai, den mah lalu bajalan, si Malin Cayo. Mano lah waang Lembang Alam, lancang bana waang bakato. Sabananyo, Cak, nan bagurau tadi tu, iyo den sangajo, Cak. Basangajo baa, Den? Assalamualaikum pambukak kato. Bismillah pambukak kaji. Basusun jari di kapalo. Rilah jo maaf kami dibari. Rilah jo maaf nan kami pinto, kapado nan tuo jo nan mudo, ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak diimbau gala, di lingkuang sambah kasadonyo. Kami sagalo anak randai, dari grup Ragi Nan Lamo, Kebun Buah Kandi sasaranyo, Kota Sawahlunto. Gadang mukasuik jo singajo, mambawo dunsanak kasadonyo, mandangaan curito randai nan banamo Siti Rohani. Sungayang di Batusangka, di sinan asa curitonyo. Adopun di nagari Sungayang, Malin Cayo nan tanamo. Aluran diri Malin Cayo, baranak surang tungga babeliang, nan banamo Siti Rohani. Aluran diri Siti Rohani, rancaknyo alang kapalang, jaranglah Sutan ka didonyo, antah kok diri Sutan Pamuncak. Urang Padang marantang banang, dipuntah mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Pado dirantang namunnyo panjang, elok dipunta naknyo singkek, diambiak sado nan paguno. Anak urang talang batagak, basuntiang bungo durian, eloklah randai dibawo tagak, tanang panonton mandangakan. Oh, nak kanduang, kamarilah nak sakutiko. Iyo, Yah. Duduaklah nak sabanta, ado rundiangan ka ayah sabuik. Nak kanduang Siti Rohani, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, jarek samato badan ayah. Putuih jo apo ka diulai, gantiang jo apo ka dibilai. Pulang rundiang bakeh anak. Manolah ayah kanduang denai, mandanga himbauan dari ayah, sunyilah raso paratian. Apo kok garan nan tajadi? Sakikkah badan ayah, atau damam ngilu paniang? Kok sakik dicarikan ubek, kok damam dicarikan tawa. Sabab kan baa dek baitu? Nan salaruik salamo nan ko, ayah nan indak ado kamari. Rintang di rumah mudiak sajo, di rumah mandeh nan mudo kini. Kini baitulah dek anak. Dek anak baransua gadang juo. Anak lah patuik bajunjuangan. Anak lah patuik basuami. Kalau manuruik pandapek dari ayah, anak ka ayah pajodohkan jo diri Sutan Pamuncak, kamanakan kanduang dek badan ayah. Baa pikiran dek anak? Manolah ayah kanduang denai, mandanga rundiangan ayah tadi, heranlah denai tantang itu. Denai nan masih ketek baru, baraso balun kalampauan. Kok buliah pintak jo pinto, denai sambuang malah sikolah, baa pikiran dari ayah? Nak kanduang Siti Rohani, mandanga kato dari anak, bana malah kasadonyo. Tapi samantang pun baitu nak, danga pulo kato dari ayah. Namonyo awak anak gadih, bak umpamo bungo sadang kambang, tangkai pamacik ko lah lapeh, jatuah ka tanah wak jadinyo, jadi sarok wak kasudahannyo. Baa pikiran dek anak? Manolah ayah kanduang denai, kalau baitu kato ayah, ka baa pulo kato denai? Kalau baitu kato anak, lah sanang ati ayah, sajuak di dalam kiro-kiro. Kini baitulah dek anak. Dek waktu luhua lah ampia tibo, ayah babaliak lah dahulu. Tinggalah anak sakutiko, ayah bajalan hanyo lai. Kato lah putuih, rundiang salasai, dek ma. Kato lah putuih, rundiang salasai, dek ma. Lalu bajalan si Malin Cayo, oi, lalu bajalan si Malin Cayo. Lah sudah anak yo diajari lalai, lah sudah anak yo diajari lalai, sananglah raso dek kiro-kiro, oi, sananglah raso dek kiro-kiro. Yo nan dek diri si Malin Cayo lalai, yo nan dek diri si Malin Cayo lalai, lalu dicari Sutan Pamuncak, oi, lalu dicari Sutan Pamuncak. Kamanakan diri dek badan diri lalai, kamanakan kanduang dek badan diri lalai, yo katunangan Siti Rohani, oh, yo katunangan Siti Rohani. Yo nan dek diri si Malin Cayo lalai, yo nan dek diri si Malin Cayo lalai, lalu dicari. Lah, iyo doh, Encak, Mak, Mak. Apo, Mak? Elok, Encak. Ko ado paralu, Encak. Ndak naiak, Mak, lo? Siko sajolah, Encak. Siko sajolah? Yo. Duduaklah, Mak. Manga Mamak sampai kamari? Ado rundiangan ka Mamak sabuik, Encak. Rundiangan apo, Mak? Kalau diliek dipandangi, Encak, Muncak lah patuik barumah tanggo. Ha, ka manuruik pandapek dari Mamak, Muncak ka Mamak pajodohkan. Jo sia, Mak? Jo Siti Rohani, anak kanduang di badan Mamak. Ah, baa pikiran dek Muncak? Kalau baitu kato Mamak, manuruik denai tantang itu, iyo juo bak kato urang, Mak, sakali marangkua dayuang, duo tigo pulau talampau. Sakali mamukak puro, duo tigo utang tabayia. Hanyo sabuah pasan Mamak. Dek buyuang ka manjadi sumando urang, pakailah sumando niniak mamak. Tahu di rantiang ka mancucuak, tahu jo dahan ka maimpok, tahu di bayang kato sampai. Samo gadang kawan baiyo, nan tuo dihormati, nan ketek dikasihi. Jikok lai itu nan buyuang pakai, salamaik dunia, salamaik akiraik. Alah ka tarang itu dek buyuang. Kalau baitu kato Mamak, sanang rasonyo dalam hati, Mak, sajuak di dalam kiro-kiro. Tantangan pitaruah dari Mamak, ka denai pacik ganggam arek, ka denai simpan dalam hati. Alah ka sanang hati Mamak. Kini baitulah dek Muncak. Dek lah sapakaik sagalo Mamak, walaupun dunsanak jo sudaro. 10 hari bulan timbua, buyuang ka jadi marapulai. Kini baitulah dek Muncak. Dek magrib lah tibo pulo, Ncak. Mamak babaliaklah dahulu, Ncak. Ayolah, Mak. Babaliak, Mak, lai. Yo, Ncak. Salamaik jalan, Mak. Yo, Ncak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan dek diri, oi Siti Rohani, alah turunnyo yo dari rumah, diansua juo yo pajalanan, basuo juo tampek di hati. Nan dek diri, oi Siti Rohani, alah turunnyo yo dari rumah, diansua juo yo pajalanan, basuo juo tampek di hati. Nan dek diri, oi Siti Rohani, alah turunnyo yo dari rumah, diansua juo yo pajalanan, basuo juo tampek di hati. Nan dek diri, oi Siti Rohani, alah turunnyo yo dari rumah, diansua juo yo pajalanan, basuo juo tampek di hati. Oh Tuan, oh Tuan si Lembang Alam, sumangek tubuah badan diri, antah denai tau diagak, antah Tuan tau digarak, denai taragak Tuan datang. Oi adiak Siti Rohani, apo sabab karanonyo mangko Rohani sampai kamari? Agak rusuah rupo dipandangi, curai papahkan bakeh denai, hati di dalam ndak nyo sanang. Oh Tuan si Lembang Alam, mangkonyo denai sampai kamari, danga dek Tuan denai tarangkan. Di hari sahari kapatang, denai diimbau ayah kanduang, adopun rundiangan dari baliau. Baliau baniaik manjodohkan denai, iyo jo diri Sutan Pamuncak. Tapi dek denai takuik ayah ka berang, denai manuruik tantang itu. Tapi naknyo hati ambo bana, saketek haram kato cinto. Ka jadi denai jo Sutan Pamuncak, Allah Ta'ala nan ka tahu. Kini baitu hanyo lai. Kok Tuan kasiah ka denai, kok Tuan sayang ka Rohani, gungguanglah denai bawok tabang. Baa pikiran dari Tuan? Diak kanduang Siti Rohani, mandanga rundiangan dari adiak, heranlah denai tantang itu. Pihak ka badan diri denai, biduak tirih ka ditompang, lautan laweh ka dihadang, bapikia adiak tantang itu. Oi Tuan si Lembang Alam, kapakan urang kapakan, kapakan bali lalado. Kok anggan katokan anggan, usah maracun hati sajo. Oi sakin pangunda sati, sakin pusako dari bapak, buatan anak dari subarang. Oi sakin amuahlah diri, bia di dado darah taserak, nak sanang hati Tuan Lembang. Diak kanduang Siti Rohani, usahlah adiak tarabo sajo. Urang parabo gadang kanai, urang panggamang mati jatuah. Danga dek adiak denai katokan. Nan gadih Siti Rohani, anak dek mamak Malin Cayo, dek denai ganti pauji, baiman tipih adiak kironyo. Danga dek adiak denai katokan, patah kapak batungkek paruah, ka ateh malembai langik, ka bawah sampai ka pitalo, Rohani ka denai bawok juo, alah ka sanang dek Rohani. Oh Tuan si Lembang Alam, mandanga kato Tuan tadi, bara ka sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kini baitu hanyo lai, dek hari lah barambang patang. Urang di rumah kok cameh pulo, denai baliak malah dahulu, denai bajalan hanyo lai. Sadang Rohani barundiang tadi, tampak dek diri si Bakarudin, lorong ka diri si Bakarudin, oncolah arek Sutan Pamuncak, lorong ka diri si Bakarudin, oncolah arek Sutan Pamuncak. Lalu maimbau inyo sakali, rundiang bamulai yo maso itu, samo didanga yo baritonyo, nan sanang bana di dalam hati, samo didanga yo baritonyo, nan sanang bana di dalam hati. Ai, Uncak! Ei, lai di siko kironyo, Uncak. Lai, Den. Deh, lah payah den tadi mancari, Uncak. Manga mancari, Den? Masuak lu. Ado paralu saketek. Assalamualaikum. Salam. Ibrahim. Yo. Kopi paik ciek. Batua den nan paik mamintak, Den. Nan manih lah sasakali. Nak licin kuliang tu. Ako indak? Lah bantuak baluik bajamua kuliang mah. Lah tagang sadonyo. Ako, Din. Yo, makasih, Ibrahim. Yo. Baa dek ka dak tagang nan, Cak? Salamo musim paneh ko, nan ditanam tu tak namuah tumbuah, nan dibali sagalo maha. Payah iduik den kini mah, Cak. Ah, itulah, Din, parasaian iduik ko, ah. Ah, lai baok salang, Cak. Lai, Den. Baguro kito agak sabanta, baa nyo, Cak? Jadi, Den. Lurilah jalan ka taratak, manurun mangko mandaki, batanyo denai bakeh muncak, lai kok tibo-tibo mimpi. Ai malapeh, ao, malapeh, ao, muncak jadinyo, malapeh, ao. Pacah cawan ditimpo cawan, pacah ditimpo ramo-ramo, malang tangan cilako tangan, dalam tangan kawan nan punyo. Malapeh ao, malapeh ao, muncak jadinyo, malapeh ao. Batua, Din. Bagurau kato ang. Atiok bagurau, aden juo nan sindir. Alah, ambiak sajolah salang tu, Cak. Kan bagurau nyo. Ayolah, Din. Hari Jumaik ka Pasa Tanjuang, hari Satu ka Rao-Rao, buruang jinak alah mambubuang, tangan lah panuah dek bulunyo. Ai malapeh ao, malapeh ao, muncak jadinyo, malapeh ao, muncak. Kurang aja, Din. Yo nak mintai-intai taruih. Tahan kalah makan kaki nako. Eh, bacakak kalian. Anu kalian bacakak, bacakak kalian, kalian ko, ah. Antah muncak, urang bagurau nyo barabo sajo. Baa indak ka tarabo den, Din. Tiok bapantun, tiok bagurau, aden juo nan sindir. Apo mukasuik ang, Din? Oi, Cak. Apo, Din? Sabananyo, Cak, nan bagurau tadi tu, iyo den sangajo, Cak. Basingajo baa, Din? Baa dek ka indak dang, Cak? Tadi den sadang manyabuik rumpuik. Tampak bana dek talingo den, Cak. Tadanga bana dek mato den. Tampak bana dek mato ang, Din. Tadanga bana dek talingo ang. Ah, itu, Cak. Apo nan nampak, Din? Si Rohani, Cak. Manga si Rohani? Si Rohani jo Lembang bacewek-cewek. Bacewek-cewek nyo, Din? Iyo. Kalau baitu tingkah laku Lembang alen, Din, mambuek malu dalam nagari. Tingga ang siko se. Den pai sasok darah pajak tu. Ah, tu, Cak. Ah, den pai lo, Cak. Eh, Din, Din, kopi tadi, Din. Awak kopi tadi godok, Cek, ah. Ah, 5.500. Ah, ko. Onde-onde tadi, Din, bagulo jo bibia lah. Hah? Iyo, onde-onde duo. Ah, sakanai 10.000. Utang lah, Ibrahim. Eh, utang ka utang, patang lah bautang lo. Eh, utang lu, ko sadang payah nah. Eh, iyolah. Ha, utang lu, Di. Ha, pai lu. Lalu bajalan inyo sakali, onde Ondeh lah mamak oi di kadai kopi. Has. Ap. Hei. Ap. Hei. Ap. Ap. Hei. Ap. Has. Ap. Has. Lembang Alam kecek bakau gini. Katonyo siko. Ai, ko paja. Mano lah waang Lembang Alam? Lai kok dapek buruang disumpik. Manuruik barito dari urang, sumpitan babiso dahulunyo, ikuah damaknyo nan batuah. Pinjamkan baa denai agak sabanta, untuak manyumpik buruang lia, bukannyo buruang dalam sangka, buruang di ateh kayu gadang, alah ka tarang. Manolah waang Sutan Pamuncak, tantangan sumpitan denai nan ko, indak lai buliah dipasalangkan. Sumpitan kiramaik dari dulu, dari niniak moyang denai. Pihak ka badan diri Muncak, indaklah buliah dipasalangkan. Manolah waang Lembang Alam, lancang bana waang bakato, kok tak buliah denai maminjam, talankanlah makan kaki nangko. Kakak kalian! Den patah-patah batang dia kalian ko. Piah! Pulang kalian ko! Pulang! Sadang bacakak yo bakuat pe Sutan Pamuncak jo Lembang Alam, datanglah urang tukang padati cakak balarai, lai maso itu, lai, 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 lai den nionyo, lai, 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 lai den sukonyo, lai, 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 lai den nionyo, lai, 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 lai den sukonyo. Ap! Has! Hei! Ap! Ha! As! Ha! Hei! Ha! As! Ha! Ap! Hei! Ha! As! Ha! Ap! Ha! Yo nan dek diri si Lembang Alam babaliak pulang, lai maso itu untuang ka baiak. Yo dek si Lembang tampak rohani, pulang di sumua, lai, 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 lai den nionyo, lai, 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 lai den sukonyo, lai, lai, His. Dua. Hei. Dua. Has. Sa, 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 sa. Hei. Hap. Diak kanduang Siti Rohani, hantikan langkah sakutiko, ado barito ka denai kabakan. Oh, Tuan si Lembang Alam, usah bakato sambia galak. Apo kok garan nan tajadi? Apo kok garan nan marusuah? Cubo curaikan bakeh denai. Nak sanang darah di dado, sajuak di dalam kiro-kiro. Diak kanduang Siti Rohani, di hari sahari kalam hari, denai sadang asyik manyumpik. Datanglah muncak maso itu, lalu manyalang sumpitan denai. Dek pintaknyo indak ka buliah, kandaknyo indak ka balaku, sipak tibo tarajang datang, sadang bacakak baku hampeh, nampaklah muncak mancabuik pisau. Untuanglah lalu tukang padati, cakak balarai maso itu. Kok indak dek mamak tukang padati, antah ka baa badan denai. Oh, Tuan si Lembang Alam, kok nyampang mati badan Tuan, mati di tangan Sutan Pamuncak, apo ka tenggang si Rohani? Kini baitu hanyo lai, jaleh urang lah berang ka kito, baa pandapek dari Tuan? Diak kanduang Siti Rohani, kito paarek malah janji, kito pasantuang pasak nan lungga, kito ka larek dari nagari. Kini baitu lah dek adiak, kito cari maso kutikonyo, lah dapek maso kutikonyo, di sinan kito turun rumah. Oh, Tuan si Lembang Alam, kalau baitu kato Tuan, denai manuruik marintangan. Patang akok malam Sinayan, sadang naiak marah pulai ka ateh rumah, sadang talengah urang dapua, di sinan denai turun janjang. Denai turun malalui pintu balakang, nanti dek Tuan di ujuang jalan, baa pandapek dari Tuan? Kalau baitu kato adiak, lah sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kalau baitu kato Tuan, dek hari lah barembang patang, denai babaliak hanyo lai. Urang di rumah ka cameh pulo, denai bajalan hanyo lai. Den, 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 de, apa, oi, bataputuih rundiang salasai, babaliak pulang kaduonyo, iyolah diri Lembang Alam, duo jo diri si Rohani. Diam-diamlah kaba onde lai maso itu, sungguah pun baraliah onde di sinan juo. Lah tibo di hari onde nan dinanti, Rohani ka jadi anak daro. Den, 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 de, apa, oi, nan dek diri Sutan Pamuncak, hati nan sanang indak tabado, indak tagal kasiah ka urang, bapisah juo mah kironyo. Sadangnyo lah naiak onde si marapulai, oi, sadang talengah onde urang di dapua. Rohani ka turun onde hanyo lai, tinggalah muncak oi jo untuangnyo. Ah, marapulai lah tibo ko ha, capeklah bakameh lai, bakameh. Tunggu sabanta yo. Panggia Daro dalam. Yo, yo, panggia capek. Deh, baa cik kini ko? Anak Daro ilang, anak Daro lari. Baa tu caronyo tu? Anak Daro lah lari. Deh, baa caro lai? Baa caro lai? Baa caro lai? Lah lari anak Daro, baa caro lai? Oh, iko pasti karajo Lembang Alam ko mah. Kalau bantuak iko ka agaknyo mambuek malu di dalam nagari. Labiah rancak awak pulang, Uncak. Pulang, pulang. Pulang. Kecewa, kecewa. Malu, Sem. Malu, Sem. Malu, saba jo, sayang. Saba, saba. Alia kaba yo tantang itu, alia ka diri urang panyamun. Buah pikiran di dalam hati, andak baulang yo kaji lamo. Angin malam sampaikan salam ka urangnyo, angin lalu bisiakan hati nan marindu. Kok dapek sitinjak padi, jan bisa-bisa ko nan mudo. Kok dapek yo nan bakini, usah digantuang lamo-lamo. Angin malam sampaikan salam ka urangnyo, angin lalu bisiakan hati nan marindu. Hi, ai, hi, ap, ta, ap, hi, ai. Ap, ta, hi, ap, hu, ta, ai, hi, ap. Ai, ta, ap, hi, ai, ta, ap, ta, ai. Lalu bajalan inyo sakali, pai mancari lai konco lamo. Samo didanga lai baritonyo, antikan bandai lai samantaro. Angin malam sampaikan salam ka urangnyo, angin lalu bisiakan hati nan marindu. Bilin babilin tali rantai, ka tali biduak ka muaro, kirim bakirim kok tak sampai, ati lah mabuak kaduonyo. Angin malam sampaikan salam ka urangnyo, angin lalu bisiakan hati nan marindu. Dipikia-pikia yo samakin sansaro se iduik kini ko mah. Yang ka dimakan sagalo ndak ado. Ah, iyo. Pai manyamun rancak ko mah. Ah, Pandeka Daram di ma nyo kini yo? Ambo baok pai manyamun liak. Ha, ulang-ulang kaji lamo liak. Ayolah. Eh, tunggu, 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 tunggu. Angku! Ambo batanyo, Angku. Lai tahu Angku jo Pandeka Daram? Pandeka Daram, Ngku. Bantuaknyo buruak, kaliang, pendek. Lai tahu Ngku? Ondeh, ko lah salah tanyo lo mah. Ko urang bisu tu tanyo, alah. Pai Ngku. Buliah ambo batanyo, Ngku? Ha, buliah. Ah, lai tahu Ngku jo Pandeka Daram? Pandeka Daram kan? Yo, urangnyo gapuak. Oh, iyo. Pendek. Kaliang. Ah, buruak lo lai, Ngku. Lai tahu Ngku? Lai. Ah, di ma rumah Ngku? Pandeka Daram kan? Pandeka Daram, Ngku. Batua. Ni lah. Ang pai ka ateh tu. Ka ateh, Ngku. Belok ka kiri. Belok ka kiri. Belok lo ka kiri. Belok lo ka kiri. Belok lo ka kiri. Belok lo ka kiri. Sampai baliak kamari. Sampai kamari. Iyo. Pandeka Daram kan? Pandeka Daram, Ngku. Iyo. Iko Angku mah, puta-puta ambo. Belok kiri, belok kiri. Masuak puta aia Angku tu mah. Nanti jalan kamari dia. Iyo. Baru pai. Angku, baru baliak. Eh, yo gilo paja mah. Kau urang gilo tu tanyo. Eh, gamai cari lo. Lah jaleh tahu ang den gilo. Ang tanyo jo urang gilo. Ang gilo ajo alang lah sombong. Apolah gilo iyo banang tu. Awas ang masuak ka dunia urang gilo. Asai dek ang. Alah buruak, kaliang, gilo lo lai. Hei, salah tanyo. Kama lah dicari Pandeka Daram ko. Batanyo di sinan tadi, urang bisu. Ah, batanyo lah di sinan tadi, urang gilo. Apolah urang isi kampuang ko. Hei, yolah antahlah, di ma lah Pandeka Daram ko. Lah dari tadi ambo puta-puta ndak basuah. Hah. Aduh, etek baduo anak. Hai, kampuang gilo se, untuak mudah-mudahan yang di sinan ndak gilo kan. Jadi ambo batanyo, Tek. Tanyo apo, Pandeka? Sia namo anak etek yang kamek ko? Namo anak ambo ko Pucua. Ah, itu lah, Tek. Ayo, Pandeka. Tahu etek kawan ambo yang banamo Pandeka Daram? Tadi Pandeka nanyo anak awak. Namo anak awak Puncak Lintang, Pandeka. Tadi Pandeka nanyo kawan Pandeka. Sia namo Pandeka? Pandeka Daram, Tek. Pandeka Daram. Pandeka Daram. Sudah tahu awak, Pandeka. Ah, di ma rumahnyo, Tek? Awak ingek lo yo, Pandeka. Ah, awak lah ingek, Pandeka. Ah. Luruih, beko dari siko, Pandeka, luruih. Iyo, Tek. Pandeka ndak mancari rumah Pandeka Daram atau manggaduah anak gadih awak, Pandeka? Ndak di Pandeka nanyo, pai lai. Iyo, Tek, mancari kawan ambo Pandeka Daram, di ma, Tek? Tek. Luruih. Luruih. Tibo ko simpang, beko nampak rumah. Nampak rumah. Ah, tibo di rumah tu caliak biasonyo basuliang-suliang situ. Basuliang sinan, Tek. Ayo, Pandeka. Kena, Tek. Ayo, Pandeka. Mano lah nyo Pandeka Daram tu? Dari tadi ambo cari ndak basuo-suo. Hah? Tarik. Raso-raso ambo yo itu mah. Oh, iyo mah. Woi, Pandeka! Woi, Pandeka! Di siko Pandeka mara kironyo. Dari tadi ambo cari-cari Pandeka, lamak lalok Pandeka di siko yo. Ndak gitu doh, Pandeka. Ah, tu, Pandeka. Ado kaba elok, Pandeka. Ah, tu. Dek iduik samakin paik, Pandeka. Ha. Kito ulang kaji-kaji lamo, baa, Pandeka? Manga tu, Pandeka? Manyamun. Manyamun di tapi aia tu? Manyamun, Pandeka. Kaji lamo, marampok. Oh, marampok. Jadi, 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 jadi. Tampek biaso. Di ma? Bukik Batu Gandang. Oh, tahu, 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 tahu. Lai paik jo darah Pandeka ko? Darah, den tanyo Pandeka. Paik ko mah, Pandeka. Ah, ndak gitu doh, Pandeka. Ah, Pandeka. Kok iyo lah nio Pandeka kito manyamun? Ha. Ah, basumpah kito dulu. Ah, jadi. Sumpah sampiah. Karambia mudo. Kok dapek ameh? Ambo buek surang, Pandeka. Ndak bisa doh, Pandeka. Kito baduo pai, baa dek Pandeka surang baok lo. Ndak gitu doh, Pandeka. Ha, baa tu? Kalau itu kecek Pandeka, kito ulang basumpah. Ah, jadi kito ulang baliak. Lah. Sumpah sampiah. Karambia mudo, kok dapek ameh sakampia? Kito bagi duo, Pandeka. Lah, sip. Ndak gitu doh, Pandeka. Ha, baa tu, Pandeka? Dek hari lah samakin sore juo, Pandeka. Yo. Barangkek kito lai, Pandeka. Ha, jadi, Pandeka. Ah, capek lah. Ha, tunggu lu, Pandeka. Ah, tu, Pandeka. Lai taingek kaji lamo, Pandeka? Ah, tu. Kaji kito yang dulu. Balari harimau. Balari harimau, Pandeka? Ha. Ah, itu karajo ambo tu, Pandeka. Jadi, Pandeka. Kito cubo lah. Ayo, Pandeka. Ha, ayo, Pandeka. Ha, lah, Pandeka. Ah, jadi, Pandeka. Ayo, Pandeka. Pasang dulu, Pandeka. Hah, curang paja tu yo. Lalu bajalannyo kaduonyo, tibo di bukik lah ka didaki, manampuah bukik si Batu Bandang, tampek panyamun yo nan baduo. Lalu bajalan yo kaduonyo, tibo di bukik lah ka didaki, manampuah bukik si Batu Bandang, tampek panyamun yo nan baduo. Oi, Pandeka. Ha, Pandeka. Pandeka tingga se awak tadi, Pandeka. Haha, itulah Pandeka. Kalau masalah balari harimau tu, Pandeka, tapi ambo tu, Pandeka. Iyo, tapi ndak model itu caronyo, Pandeka. Ha, liek tu, Pandeka tu. Ayo, Pandeka. Ya. Yo sajuak di siko istirahat yo. Deh, suban ase doh. Basamuik mah. Suruah Pandeka Daram siko mah. Pandeka! Oh, Pandeka! Manga, Pandeka? Deh, yo sabana sajuak di sinan, Pandeka. Iyo, Pandeka. Ha, rancak Pandeka di sinan lai. Ha, bia ambo di siko, Pandeka. Lalu, Pandeka. Ah, iyo, Pandeka. Mati lah Pandeka kanai karajoan. Ih, baa gata-gata. Samuik kiro. Oi, Pandeka! Oh, Pandeka! Ha. Samuik Pandeka ko, ah! Basamuik Pandeka? Pandeka yang kurang nampak Pandeka ko yo. Lah jaleh iyo basamuik Pandeka ni, yo Pandeka sinan. Mati lah Pandeka. Ba. Iyo basamuik Pandeka tu duduak situ. Dari mano anak ka mano, bari asa kami batanyo, indak ang danga baritonyo, iko banamo Bukik Batu Gandang. Tampek panyamun nan baduo, nan surang banamo Pandeka Rego. Surang nan namo Pandeka Daram. Sia nan lalu di siko, anda ka garam, lai jaleh dang tu. Manolah mamak nan baduo, apo ko garan nan tajadi, mangkonyo mamak marabuik marampeh sajo. Pado iko dipabuek, rancak karajo baiak dikarajoan. Anak bicacak, anak bicacau, anak simiang-miang rimbo. Waang nan baru paja ijau, nak mahaja kami baduo. Kareh angok bajago mereka. Manolah Tuan si Lembang Alam, indak mungkin inyo talawan, Tuan surang inyo baduo. Diak kanduang Siti Rohani, pasanang sajo malah ati, sarahkan untuang ka nan kuaso. Maling kaciak, maling kacidin, barumah di tapi aia. Awak ketek aka bapilin, utang ka sia ka mambayia. Baiak, Pandeka! Pandeka, kami lo ang lawan. Ndak tahu sia kami. Ha? Manyamun. Oi, Pandeka, oi, Pandeka. Banyak rami, Pandeka. Awak salamaik, Pandeka. Ha, Pandeka. Banyak rami, Pandeka. Kayo kito, Pandeka. Iyo, Pandeka. Lah, lah, lah. Tuhan. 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 Manga tinggakan denai, Tuhan. Oi, sakian pangunak sati, sakian pusako dari bapak, buatan anak saruaso. Oi, sakian amuahlah diri, bia di dado darah taserak, nan samo ilang kami di rimbo. Oi, anak, baok mangucap nak kanduang. Astagfirullahalazim. Oi, nak kanduang, apo garan nan tajadi mangko anak sarupo iko? Cubo curai papahkan bakeh inyiak, Nak. Manolah inyiak rampi ladang, kami baduo nak pai marantau, etan ka ranah Talukuantan. Sadang asik kami bajalan, kami diambek urang panyamun. Mungkin malang nan ka tibo, dapeklah nyo bunuah Tuan Lembang. Sia namo urang himbauan? Kalau namo nan inyiak tanyokan, denai banamo Siti Rohani, tuan denai banamo Sutan Lembang Alam. Oi, nak kanduang Siti Rohani, usahlah hati diparusuah, singgahlah ka gubuak buruak niniak, bamalam jo duo malam. Manolah inyiak nan elok budi, usah lai denai singgah di siko, dek hari masih siang baru. Hanyo ciek pintaknyo denai, Nyiak, tantangan mayik tuan denai ko, iyo ka inyiak juo denai sarahkan. Denai andak malanjuikkan pajalanan, dek hari masih barembang siang. Kalau baitu kato anak, tantangan mayik Lembang Alam, bialah inyiak salamaikkan. Kalau baitu kato inyiak, denai bajalan hanyo lai. Asa mulo badan kalarek, dek ulah bansaik. Sumber.